Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Muhammad Anu Najib. Saya dari Prodi Teknik Mesin. Saya akan mengerjakan tugas yang diberikan, yaitu seperti mereview materi yang dipelajari waktu fisika dasar. Nah, fisika dasar itu kemarin kita mempelajari tentang statis, dinamika, dan kinematis. Nah, itu kita disuruh membedakan apa itu statis, apa itu dinamika, apa itu kinematis. Nah, statis itu sendiri adalah selalu berkaitan dengan gaya-gaya yang bekerja pada benda, tapi dalam bentuk diam. Contohnya seperti bangunan. Nah, kalau dinamika itu mempelajari gaya yang bisa menyebabkan pergerakan suatu objek. Seperti pergerakan kursi, teman-teman. Saya mendorong kursi, nah itu akan bergerak, menyebabkan pergerakan suatu benda. Nah, kalau kinematis sendiri itu membahas atau mempelajari sistem gerak benda yang tanpa mempersoalkan penyebab gerak, seperti perjalanan kapal menuju ke pulau selanjutnya. Itu tidak dihitung, teman-teman. Nah, mungkin cukup sekian, teman-teman, review materi fisika dasar hari ini. Sampai jumpa lagi, bye-bye.